Hola a todo el mundo, hoy vamos a grabar un video abriendo las últimas dos cajitas misteriosas de Kimetsu no Yaiba. Bueno, a mí me encanta esta porque miren, toda la cajita está bien bonita. Bueno, a mí me gusta esta parte porque es como la primera temporada. Bueno, ¿cuál quieren que abra? ¿Esta? Ok. Por favor, que no esté con una mujer, que no esté con una mujer, que no esté con una mujer. ¡Wow! Nos tocó Mitsuri Kanroji. ¡Qué bonito! La voy a poner aquí con todos sus amigos. Aquí la voy a poner. Voy a guardar aquí esto. Y a ver qué nos toca en el otro. Que nos toque otra mujer, que nos toque otra mujer, que nos toque otra mujer. ¿Qué nos tocó? ¡Oh, wow! Nos tocó Iguro, el novio de Mitsuri Kanroji. Salto Iguro. ¡Iguro! Está bien bonito, ¿a que sí? Sí, está bien bonito. ¿Dónde está Kanamaru? Ah, acá está. No se le nota tanto, pero aquí está. Bueno, aquí lo voy a poner los Summer. Está tapando rico a Sanemi, pero bueno. Bueno, saludos, Julie. Mando saludos a todo el mundo. Bueno, Bueno, denle like y compartan. Bueno, bye. Bye.